N'hésitez pas à vous abonner, ça fait toujours plaisir. 2 jours d'or et bienvenue dans cette nouvelle vidéo où on va parler des îles bretonnes et plus exactement de celle du Morbihan. Je me suis dit, ou plutôt rendu compte, que ça y est, c'est le début de la saison touristique. Et comme je ne peux pas faire grand chose à mon échelle pour limiter le tourisme de masse sur les îles, l'une des seules choses que j'avais en mon pouvoir, c'était de vous apprendre ce que signifient les noms des plus importantes îles bretonnes. On va commencer par celle du Morbihan aujourd'hui dans cette première vidéo. Comme ça, vous pourrez visiter et parcourir ces petits cailloux en ayant conscience de ce qu'ils signifient à la base. Ensemble, on va aussi écarter certaines croyances et voir ensemble les dictons et les devises de quelques îles. Tout d'abord, il faut savoir que l'ensemble des îles de Groix, Belle-Île, Watt et Édic ont été désignées par Pline l'Ancien, qui était un écrivain romain du 1er siècle, sous le nom d'Insulae Veneticae, soit île des Vénètes, qui était un peuple de Gaule celtique qui a également laissé son nom à la ville de Vannes. Si vous débarquez fraîchement sur ma chaîne, tout d'abord Date Math, je m'appelle Maëlys et j'habite sur l'île de Groix. Je vais donc commencer par cette île. En breton, Groix se dit Groaille. Plusieurs dictons courent à son sujet, comme le célèbre « Qui voit Groix voit sa joie » et bien sûr sa variante « Qui voit Groix perd son foie ». Et en breton, on est un peu plus optimiste car Léon Palot a collecté celui-ci auprès du poète Jean-Pierre Calour, qui était groisillon. Picherel tafia en Gugeuchten-ja. La picherel et le tafia, ce sont de l'alcool. Et les Gugeuchten sont ceux qui boivent de tout, sans scrupule, et sans que cela leur nuise. Apparemment, on tenait bien l'alcool sur l'île. La devise de Groix est Atoup, qui signifie en français toute voile dehors. Mais difficile de savoir d'où vient ce mot, collecté pour la première fois par Jean-Pierre Calour en 1913. Lucien Gouron, qui était conteur et groisillon, n'était pas linguiste, mais écrivait dans un de ses livres au sujet du fameux Atoup. Il a même été écrit que le fameux Atoup, devise de l'île, mot d'énigmatique provenance, pourrait être une survivance du Atop norrois, c'est-à-dire du on top anglais, signifiant tout dessus. Et en effet, d'autres vestiges vikings ont été retrouvés à Groix, comme une sépulture d'un guerrier viking et un drakkar. Mais on ne va pas continuer à tourner autour du pot quant à la signification de la petite île de Groix, dont la première graphie date de 1937 sous la forme Groé Insula, qui correspond à la prononciation en breton du continent qui est Groé. Le nom viendrait du mot gros ou groix, qui signifie cordon de galets et parfois de sable, et aussi grève, une grève dans la signification d'un rivage plat et sablonneux de la mer. Ce mot existe aussi en gallois. Le nom de l'île a évolué avec le temps et au cours des siècles en Groye, Groix, Groya ou Groix. Les différentes hypothèses affirment que Groix viendrait du mot groire, qui signifie la vieille ou la fée, et c'est une hypothèse qui plaît beaucoup car elle est poétique et qu'elle fait référence aux pratiques druidiques qui auraient perduré plus longtemps suite à la conquête de l'Armorique par les Romains. On dit même qu'il y avait un collège de druidesses à Groix. On entend aussi que Groix vient de croise, qui veut dire croix, ou encore que ce mot viendrait du terme islandais, signifiant le fait de cicatriser. Mais toutes ces probabilités sont finalement un peu farfelues. Et vous verrez tout au long de la vidéo que parfois, et même souvent, on ne peut pas vraiment être certain de la toponymie de ces îles, même lorsque l'on possède des traces écrites et très anciennes. Maintenant, on va parler de Watt et d'Édic. Watt en breton se prononce Inizen Watt et Édic Éduc à Édic. Elles sont notées Siata pour Watt et Arica pour Édic. À l'époque romaine, elles apparaissent plus tard en 1744 dans le dictionnaire François Breton ou François Celtique du dialecte de Vannes écrit par Leydé. L'île d'Ars y apparaîtra aussi. La devise de Watt est Agermoor et Biuam, qui signifie nous vivons de la mer. Car autrefois, comme sur beaucoup d'îles, voire sur toutes les îles même, les gens ne vivaient quasiment exclusivement que de la mer et que de la pêche. 2 hypothèses sont possibles quant aux significations des noms Watt et Éduc. La première vient de l'itinéraire d'Antonin, où l'on voit pour la première fois citer Watt et Édic, et oui, elles vont souvent de pair, sous Siata et Arica, dans cette phrase traduite du latin. Dans la mer Océane qui baigne les îles gauloises et bretonnes, sont les îles Orcate, au nombre de 3, l'île Clota,
en Hivernio, Vecta, Riduna, Sarmia, Saeserea, Barsa, Lysia, Andium, Cisdelis, Uxientis, Sina, Vindilis, Sciata et Arica. Dans certains textes récents, Arica pour Édique est parfois écrit Attica sans qu'il n'y ait une raison précise. Et enfin, l'étymologie la plus probable tire ses premières traces en 1698 dans le dictionnaire de langue bretonne de Lepelletier et serait que Watt et Wedic signifient le canard et le caneton. Pour finir en beauté sur ces îles, à Édique, lorsque l'on parle de quelqu'un qui est un peu bjargetong, qui est un peu bête, on peut dire Marergerver, c'est-à-dire le cheval, mais on peut entendre ça comme l'âne de Belle-Île. Une insulte de premier choix donc. Maintenant, on peut voir ce que signifie Belle-Île, qu'on nomme Gerver en breton et qui était Vindilis en gaulois. Plusieurs significations sont alors possibles. En gaulois, Vindo veut dire blanc, mais aussi beau et brillant. Et Ilis signifie île. Mais comme Belle-Île ne peut être vue comme blanche à cause de ses falaises de schiste noir, le sens de Vindilis était alors déjà celui de Belle-Île, le sens que l'on a maintenant, et ce déjà en gaulois. Langouette, qui a étudié les peuples gaulois, remarque que Vindilis est une forme plurielle, et pense donc que Vindilis seraient les îles vénétiques, les îles des Vénètes, dont on a parlé tout à l'heure. Et on inclurait donc dedans Watt et Édique, de par leur proximité. En vieux breton, Belle-Île était appelée Duedel ou encore Guadel, puis elle devient Duezel au Moyen-Âge, pour ensuite devenir Urgerver lors de la construction au XVIe siècle du fort du Palais. Et Urgerver signifie le grand village. Et en breton moderne, Urgerver se dirait Urgervras. Le mot meurt qui ici a muté, n'étant plus maintenant employé dans son sens initial. Mais on peut tout de même le retrouver dans quelques expressions figées et dans des noms propres. Chateaubriand a écrit en 1849 dans le premier volume de ses Mémoires d'outre-tombe « Celui qui voit Belle-Île voit son île, celui qui voit Groix voit sa joie, celui qui voit Ouessant voit son sang. » L'île d'Ars, que l'on prononce Enezar ou Enar en breton, je vous le donne dans le mille, on n'est encore pas sûr de la signification de cette île. Ce que l'on sait, c'est que la première trace date de 1031 et est en latin sous la forme Art Insula. Et aussi, en 1744, elle apparaît dans le dictionnaire François Breton ou François celtique du dialecte de Vannes écrit par Leydet, dont on a aussi parlé tout à l'heure. Le nom celtique de l'ours, étant Arto, est devenu Ar en breton. Et l'une des autres significations probables, mais qui l'emporte moins aux yeux des spécialistes, est que Arto pourrait signifier pierre, et ce mot Arto viendrait de l'irlandais, art. Cette signification pourrait être mise en relation avec les mégalithes de l'île. Et la devise de l'île fait un clin d'œil à la première hypothèse, car en breton moderne, on écrit ours, ar ou ars, et cette devise dit Arzau agarzam, qui signifie debout et tenons. L'île aux moines, qui en breton est prononcée Enizenar ou encore Izenar, apparaît dans la cartulaire de Redon en 856 sous le nom de Crialéis, qui veut dire croix courte. Bon, de toute façon, vous allez voir, peu importe les différents noms qu'a pu avoir l'île, il est toujours question de religion. Elle deviendra au XIe siècle Eneshmanar et en breton actuel Enizenar. En français, on parle de l'île aux moines, alors qu'en breton, Menard n'en désigne qu'un seul. Et l'île s'appelle ainsi car il est possible qu'elle ait été un refuge d'un moine ermite. On peut noter aussi que l'île fut la propriété de l'abbaye de Redon, mais cette abbaye n'en avait pas grand chose à faire et ne s'en occupait pas vraiment. Ce qui fait qu'on la désigna comme commune à part entière lors de la Révolution française en 1792. Et en 1912, Pierre Le Goff collecta ce proverbe et l'inscrivit dans ses proverbes bretons du Haut-Vantais. Apeuillé de Giberen, cassé de nord, meren aquen, apeuillé de Nizenar, la quête bara en hussar, qui signifie quand vous allez à Quiberon, apportez déjeuner et dîner, quand vous allez à l'île aux moines, mettez du pain dans vos poches ou dans votre sac. Et j'attends vos retours quant à ce proverbe, qu'est-ce qu'il signifie selon vous? Voilà, cette première partie sur la toponymie des îles et sur leurs dictons, devises, proverbes touche à sa fin. J'espère qu'elle vous aura plu.
J'essaye de vous préparer la deuxième partie pour la semaine prochaine. En attendant, je vous fais des beaux cueils et je vous dis de Ndistro.